Les flashs éclataient comme des lucioles hystériques dans la nuit de Los Angeles. Il portait encore, sur l'avant-bras, ce tatouage devenu légende, Winona Forever. Elish, une frêle silhouette au regard d'enfant éternel, semblait vouloir disparaître dans la foule. C'était l'été 1993, le moment où l'amour qu'il croyait immortel se défie, lentement. Sous les projecteurs, Hollywood les avait façonnés comme un rêve, deux âmes trop jeunes, trop belles, trop exposées. Lui, comète au charme fiévreux, cherchait dans la rébellion une identité. Elish, poupée mélancolique, confondait la douceur avec la promesse d'être sauvé. Ensemble, ils avaient croisé le temps. Mais le temps, justement, ne s'arrête jamais, il efface. Polite, Rachel, quand la bague fut retirée, quand le tatouage se moie en cicatrice. Ce n'est pas seulement un couple qui s'est brisé, c'est une génération entière qui perdit sa croyance en l'amour absolu. Car derrière les flashs et les sourires, il y avait la vérité nue. Aimer trop tôt, tu sais parfois condamner le futur. Et la question demeure, suspendue comme une note inachevée. Que devient l'amour? Lorsqu'il grandit avant ceux qui le portent, il y a des rencontres qui ressemblent à des éclairs silencieux. C'était en 1989, à New York, dans une salle obscure où l'on projetait un film d'auteur. Winona Ryder n'avait que 10 à 8 ans, l'âge des certitudes fragiles et des émotions à vif. Johnny Depp, lui, en avait 26, déjà auréolé d'une réputation d'enfant terrible. Ce visage trop beau pour ne pas porter sa propre malédiction. Elle portait un manteau noir, les cheveux tirés en arrière, les yeux pleins de curiosité et de réserve. Lui, un blouson usé, des bagues d'argent et cette nonchalance des êtres qui n'appartiennent à personne. Quand leurs regards se sont croisés, il y eut un instant suspendu, comme si deux solitudes reconnaissaient soudain leur reflet. Ils n'ont presque rien dit, juste un sourire, une maladresse partagée. Mais parfois, les amours les plus brûlantes naissent dans les silences, les plus timides. Quelques semaines plus tard, ils se retrouvent, par hasard ou par destin, dans une dîner de jeunes acteurs à Los Angeles. Les producteurs, les agents, les photographes s'agitaient autour d'eux. Eux, simplement, se sont parlé ou plutôt, se sont écoutés. Johnny, étonnant doux, posait des questions qu'aucun journaliste ne lui avait jamais posées. Winona, d'ordinaire sur la défensive, riait sans se cache. Leur complicité naquit de cette étrangeté commune. Deux êtres hypersensibles propulsés trop vite dans une lumière qui brûle. En 1990, le destin scella leur lien dans un décor de Conte Noir, Edward Scissorhands. Sous la direction de Tim Burton, ils devinrent les symboles d'une génération gothique et romantique. Celle qui voyait dans la douleur une forme d'art, dans la différence une beauté. Sur le plateau, entre les prises, les rires et les silences, ils construisaient un langage à eux, mi-enfantin, mi-poétique. Johnny regardait Winona, comme si elle était la seule chose réelle dans un monde truqué. Elio, fasciné, voyait en lui un refuge, une promesse d'intensité. À la première du film, ils arrivaient main dans la main. Les flashs crépitaient, les journalistes s'exclamaient, et derrière leur sourire se cachait une innocence absolue. Ils ne savaient pas encore qu'ils venaient d'ouvrir la porte du mythe et d'un piège. Leur amour, à peine né, était déjà devenu propriété publique. Le tatouage arriva bientôt. Un soir, dans un studio de Los Angeles, Johnny prit la décision impulsive qui allait inscrire leur histoire dans la peau du monde, Winona Forever. Pour lui, c'était un serment, une façon de figuer le bonheur avant qu'il ne s'évapore. Pour elle, c'était trop.
Trop tôt, trop fort. Mais comment dire non à quelqu'un qui vous aime comme s'il se noyait? Elle a souri. Elle a touché la cicatrice fraîche. Et dans ce geste, elle a cru au toujours. Les tabloïds, On the Roaded, flairèrent le miracle. Un couplet d'anges noirs, la pureté et la rébellion, la candeur et la tempête. On les photographiait à chaque sortie. On scrutait leurs gestes. On comptait leurs regards comme on compte les battements d'un cœur célèbre. Winona, gênée, fuyait les objectifs. Johnny, protecteur, jouait le rôle du chevalier rock'n'roll. Mais derrière son assurance, il y avait déjà la peur. Celle de tout perdre. Celle de n'être aimé que pour le rôle. Leur quotidien devint une alternance de fulgurances et de retraites. Ils s'enfermaient dans des motels anonymes, écrivaient des lettres, parlaient de littérature, de mort, de l'Amérique qui dévorait tout. Ils avaient l'impression d'être deux enfants dans une boule. Intouchables, invincibles. Mais le monde, lui, n'aimait pas les boules, il les éclate. En 1981, Winona a remporté des prix. Johnny tourne sans relâche. Leur ascension est parallèle. Mais leur temps ensemble se raréfie. Les tournages les séparent. Les confidences se déplaçant dans les journaux. Les premiers doutes s'installent. Une photo ici. Une rumeur là. Ils s'enferment davantage. Lui s'agite plus encore. La presse commence à nommer ce qu'ils ne savent pas encore nommer. La fragilité d'un amour trop visible pour durer. Et pourtant, dans leurs rares moments d'intimité, ils se retrouvent toujours comme deux aimants qui s'abîment à force de s'attirer. Il lui offre des livres. Elle lui écrit des noms qu'elle cache dans ses poches. Ils se battent contre le monde, contre les attentes, contre eux-mêmes. Et le soir, dans le silence après les interviews, Johnny tresse encore et encore sur sa peau le nom qu'il croit éternel. Winona Forever. Comme si l'amour pouvait vaincre le temps par simple volonté. Mais la vérité, déjà, se fissurait. Car dans ce monde d'ombre et de projecteurs, les promesses se consumaient plus vite que les rêves. Au sommet de leur passion, ils croyaient pouvoir échapper au monde. Dans les collines de Los Angeles, ils avaient trouvé refuge dans une maison baignée de lumière dorée, coupée du vacarme, protégée par des arbres tordus et la promesse du silence. Les volets fermés, ils jouaient à être anonymes, préparaient du café, dansaient pieds nus, riaient d'un. Mais même dans les paradis improvisés, le bruit de la gloire finit toujours par se glisser. Le téléphone sonnait sans répit. Les studios réclamaient. Les tournages s'enchaînaient. Et la vie privée devint un décor de passage. Johnny tournait de nuit. Winona tournait de jour. Quand elle rentrait, il dormait. Et quand il se levait, elle partait. Il s'écrivait des mots qu'il laissait sur la table de la cuisine. Des mots simples, brûlants, maladroits. Les seuls encore capables de dire la vérité quand le reste n'était que fiction. Dans les rares intervalles de paix, il se retrouvait loin des caméras. Dans des motels de bord de route ou des petites villes anonymes. Il se cachait derrière des lunettes noires, comme deux fugitifs de la réalité qu'ils avaient eux-mêmes inventée. Ces escapades devinrent leur oxygène. Leur manière de se rappeler qu'ils étaient encore deux êtres humains, et non des icônes que l'on photographie pour exister. Leur amour n'était pas simple. Il oscillait entre la tendresse et la tempête, entre la fusion et la peur de disparaître dans l'autre. Johnny, plus âgé, portait déjà en lui les démons de la célébrité, les nuits trop longues, l'alcool, les amis égarés, les cicatrices invisibles d'une enfance où la violence avait été un langage. Winona, elle, portait la fragilité d'une jeunesse trop vite exposée. Celle d'une fille élevée dans les plateaux, applaudie avant d'avoir appris à se connaître. Ils étaient faits du même matériau, du rêve, du manque, du vertige. Et ce matériau,
à force de lumière, se fissurent. Parfois, ils se disputaient pour des riens. Une photo dans un magazine, un mot mal compris, ou ce simple silence que l'autre prenait pour de l'indifférence. Mais aussitôt, ils se retrouvaient, incapables de rester séparés. Leur amour avait la beauté destructrice d'un feu mal contenu. Chaque étreint ressemblait à une promesse. Chaque absence à une blessure. Leur entourage parlait d'une couple magnétique, incandescente. Mais à huis clos, l'électricité se changeait souvent en tempête. Et puis il y eut ce geste, le tatouage. Sur la peau de Johnny, en lettres noires, il grave à Winona Forever. Un acte d'amour. Un acte d'absolu? Il voulait que le monde entier voie que son cœur ne changerait jamais de nom. Pour elle, ce fut à la fois un vertige et une peur. Parce qu'elle savait dans ce milieu où tout s'efface si vite, que l'éternité n'existe pas, même en encre. Mais elle garda le silence. Elle posa simplement ses doigts sur la cicatrice fraîche et murmura, « Tu es fou. En bolde stanken of very sound. » Il répondit, « Seulement de toi. En bolde stanken of very sound. » Ce fut leur serment et leur piège. Les magazines firent du tatouage un emblème. Une preuve d'amour hollywoodienne. Les jeunes couples copiaient le geste, ignorant qu'il s'agissait moins d'un symbole de passion que d'une supplique. Ne me quitte pas. La pression médiatique devint un troisième personnage. Chaque apparition publique se transformait en performance. Chaque absence et rumeur. Les producteurs surveillaient, les journalistes interprétaient. Et le public exigeait qu'il soit heureux, éternellement. Or, rien n'est plus fragile que le bonheur sous contrainte. Winona, hypersensible, commença à se replier. Elle lisait dans les chambres d'hôtel, écrivait des journaux intimes, dessinait des visages pour calmer ses angoisses. Johnny, lui, l'aimait à en perdre le sommeil. Mais il ne savait aimer qu'en excès. Son besoin de contrôle, ses excès d'humeur, tout cela pesait sur leur équilibre invisible. Il voulait la protéger du monde. Mais à force de la protéger, il l'enfermait. Leur maison devint une scène d'attente. Les objets accumulés, les guitares, les scripts, les robes de tournage, tout portait la trace de ce qui avait été vrai. Et dans ce désordre suspendu, une ombre commença à grandir, celle du doute. Pas celui de la fidélité, mais celui de la durée. Comment continuer à s'aimer dans un monde qui vit de ruptures, de fiches, de nouvelles conquêtes? Une nuit, après une dispute, Winona partit se réfugier chez une amie. Johnny, seul, erra des heures dans la maison, regardant les murs comme s'il pouvait répondre. Au matin, il appela son tatoueur, juste pour parler, pour sentir encore le feu sous la peau. Quand elle revint, les yeux gonflés mais calmes, il la prit dans ses bras, sans mots. Ils restèrent ainsi, deux statues enlacées, sachant qu'ils venaient d'épuiser une nouvelle réserve de pardon. Et pourtant, dans leur regard, une tendresse immense persistait. Ils s'aimaient d'un amour maladroit, plein d'erreurs, d'excès, de gestes trop grands. Leur relation était devenue une légende vivante. Et eux, des acteurs prisonniers d'un scénario qui n'avait plus la force de réécrire. La presse commença à parler de fiançailles, puis d'un mariage mignon. Mais derrière les flashs et les sourires contraints, ils savaient que quelque chose s'était déplacé. L'amour demeurait, mais il avait changé de forme. Moins flamme, plus braise. Et la braise, si belle soit-elle, finit toujours par s'éteindre. Winona confia un jour à une amie. Il m'aimait trop pour me laisser respirer. Et pas assez pour me comprendre. Cette distant double twos. Ce fut peu être la phrase la plus juste. Lui, de son côté, disait « One of the exasperation »
Elle est la seule vraie chose dans ce monde de mensonges. Et pourtant, je la perds. Seven du Shao. Ils étaient lucides, mais incapables de renoncer. Ils se retrouvaient encore. S'aimaient encore. Comme si l'amour suffisait à tout réparer. Mais dans le silence entre deux baisers. Une fatigue ancienne commençait à s'installer. Celle de deux âmes qui s'usent à vouloir rester pures dans un monde qui ne laisse pas. À la fin de cette année-là, un photographe vola une image d'eux dans une ruelle, loin des tapis rouges, et pleurait doucement. Lui fumait sans la regarder. La photo fit le tour du monde. Personne ne sut ce qu'il s'était dit. Mais tout le monde comprit que quelque chose s'était brisé, sous le vernis de la passion. Leur histoire commençait à se fissurer comme du verre trop fin. Et déjà, dans le reflet, on pouvait deviner ce qui allait suivre. L'amour qui s'éteint à force de lumière. L'année 1992 s'ouvre sur une illusion. Ils croient encore pouvoir se retrouver. Winona tourne à New York. Johnny à Los Angeles. Et l'océan entre eux devient la métaphore exacte de leur distance. Ils s'appellent la nuit, s'écrivent des messages que la fatigue rend confus. Parlent d'amour mais ne s'entendent plus. Lui cherche des réponses dans l'alcool, dans la musique, dans les excès qui font taire le manque. Elle, dans le silence, dans les livres, dans la peur d'avoir grandi trop vite. La célébrité, d'abord complice, devient ennemi. Chaque magazine invente un scénario. Rupture, trahison, fiançailles rompues, réconciliation secrète. Les tabloïds fabriquent des versions contradictoires de leur amour. Et, à force de se voir à travers les pages, ils ne se reconnaissent plus. Lui lit les interviews d'elle avec colère. Elle découvre dans ses propos une ironie qu'elle ne comprend pas. Leur relation, disséquée à la loupe du monde, devient un animal blessé que l'on regarde agoniser. Dans les coulisses, les amis s'inquiètent. Johnny paraît nerveux, instable, hanté par ses propres fantômes. Winona, elle se réfugie dans le travail. Mais derrière le professionnalisme, on devine la fragilité d'une enfant qu'on applaudit trop fort. Elle dort peu point, pleure souvent, et dissimule tout sous un maquillage de dignité. Hollywood lame. Quand elle sourit, pas quand elle souffre, alors elle sourit. Jusqu'à en avoir mal aux joues. Une nuit, après une cérémonie, ils se retrouvent dans un hôtel à Beverly Hills. Les flashs les avaient suivis jusque dans le hall. Et dans la chambre, le silence retomba comme une punition. Ils ne parlaient plus la même langue. Liv, celle de la révolte. Elieu, celle de la peur. Une phrase, un geste, un regard, le moindre mot devenait arme. Leurs disputes n'étaient pas violentes, mais elles étaient tranchantes. Faites de reproches murmurés, d'amour qui se transforme en douleur. Quand Winona quitta la chambre, au petit matin, les journalistes étaient déjà là. Et leurs visages fatigués firent la une des journaux, avant même qu'ils aient compris que c'était fini. Le tatouage, ce Winona Forever gravé comme une prière, on devine le symbole d'un serment possible. La presse en fit une ironie. Forever ne dure jamais à Hollywood. Titre, un magazine. Johnny rit devant les caméras. Mais ses yeux disaient autre chose. La honte d'avoir aimé trop forte. Trop visible. Trop tôt. Peu après, il transforma le tatouage. Un simple trait. Une lettre effacée. Et le mot changea de sens. Wino forever, ivrogne pour toujours. Une pirouette pour le monde. Une cicatrice pour lui. Winona apprit la nouvelle par un ami commun. Elle ne dit rien, mais son entourage raconta plus tard qu'elle pleura longtemps, non pas pour le tatouage en soi, mais pour ce qu'il signifiait. La fin de l'innocence. La transformation du souvenir en plaisanterie. En 1993. Leur séparation fut confirmée. Pas de communiqué, pas de discours.
Juste un éloignement progressif, comme deux planètes qui dérivent lentement hors de leur orbite. Ils s'étaient tant aimés qu'il n'eut même plus d'énergie pour la colère. Le silence, cette fois, fit tout le bruit du monde. Winona plongea dans une mélancolie que la presse appela mystérieuse. Elle Hones the Lizardback Dame, qui incarnait l'icône grange des années 90, devint la figure d'une génération désabusée. Celle qui avait cru à la sincérité dans un monde de façades. Les rumeurs de dépression circulaient. Les studios hésitaient à lui confier des rôles. Et le public projetait sur elle l'image d'une âme brisée. Elle ne démentit jamais. Elle laissa les gens croire ce qu'ils voulaient. Parce que parfois, croire à la douleur d'une autre, c'est la seule façon de supporter la sienne. Johnny, Louis, se lança dans une fuite en avant. Plus de tournages, plus de musique, plus de nuits sans sommeil. Il disait qu'il n'avait jamais autant aimé. Et que, pour cette raison même, il devait tout détruire. Dans chaque interview, il jurait ne pas comprendre ce qui s'était passé. Elle était trop pure pour ce monde. Et moi, j'étais trop cabossé pour la protéger. When missed, cette phrase resta longtemps dans les mémoires. Une confession qui tenait lieu d'excuse. À la fin de 1993, ils ne se voyaient plus. Mais leur vie restait liée, comme deux chansons sur le même vinyle. Chaque fois que Johnny apparaissait en public, les journalistes demandaient à Winona ce qu'elle en pensait. Chaque fois qu'elle montait sur un tapis rouge, on lui parlait de lui. Leur histoire, dissoute depuis longtemps, continuait de vivre dans la bouche des autres. Et puis, comme souvent dans les tragédies modernes, le mythe remplaça la réalité. Le couple qu'il avait été se transforma en légende. L'amour adolescent sacrifié sur l'autel de la gloire. Les fins inventèrent des récits, des chansons, des poèmes. Leur rupture devint un symbole. Celui d'une époque où la beauté ne protégeait plus de la douleur. Pourtant, derrière les projecteurs, chacun d'eux continua à porter l'autre dans un coin du cœur. Winona garda ses lettres, ses polaroïdes, les souvenirs d'un temps suspendus. Johnny conserva un vieux briquet gravé à son nom. Un objet banal devenu relique. Leur séparation n'effaça rien, elle transforma. Ce qui avait été passion devint mélancolie. Et la mélancolie, à Hollywood, ne meurt jamais. Ainsi se termina le premier grand amour de deux icônes encore inachevées. Brisé non par trahison, mais par l'impossibilité d'être soi dans un monde qui exige toujours un rôle. Ils n'avaient pas cessé de s'aimer. Ils avaient simplement cessé d'y survivre. 1993 fut l'année du silence. Aucune déclaration, aucune explication, juste deux ombres qui s'effacent à des vitesses différentes. Johnny, d'un côté, continua à hanter les nuits de Los Angeles, évitant les lieux qu'ils fréquentaient ensemble. Winona, de l'autre, s'enfonça dans une solitude blanche. Celle qui n'a plus de colère, seulement de l'épuisement. Les journalistes parlaient de dépression, de crise, de fragilité. Mais ce qu'ils appelaient faiblesse n'était qu'un chagrin lucide. Elle avait aimé trop tôt, trop fort, sans armure. Et quand l'amour s'en est allé, il a importé tout le reste. Le sommeil, la confiance, la légèreté. Pendant des mois, elle évita les tournages. Sa maison de San Francisco devait un sanctuaire de souvenirs. Des photos collées au mur, des cassettes oubliées. Un tatouage qu'elle ne pouvait effacer parce qu'il n'était pas sur sa peau, mais dans sa mémoire. Chaque matin, elle se promettait d'aller mieux. Chaque soir, elle retomba dans le vertige de ce qu'il avait été. Les amis lui disaient, il faut tourner la page. There's a mode, there's a Mose and Sever. There, the bag, dade, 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 dade,
Dade. Mais comment tourner la page d'un livre dont on connaît chaque ligne par cœur? Johnny? Down. Transformer la douleur en carburant. Il multipliait les rôles, les errances, les excès. Les journalistes le décrivaient comme un pirate mélancolique, incapable d'appartenir à quoi que ce soit. Dans une interview, il finit par lâcher, d'une voix rauque. J'étais persuadé qu'elle était mon futur. Je ne savais pas que j'étais encore coincé dans mon passé. Their stuttered application, their on fames of differences. Cette phrase devint virale avant l'heure. Et dans les cinémas, le public crut lire dans ses yeux le fantôme de Winona. Les années passèrent. Elle revint peu à peu, à l'écran, dans des rôles plus sombres, plus intériorisés. Chaque regard caméra semblait habité d'un souvenir qu'elle ne nommait pas. Louis enchaîna les films, les amours, les excès. Mais jamais aucune de ses compagnes ne fut évoquée sans que son nom à elle n'apparaisse en filigrane. Winona Forever, devenue Wino Forever, resta, malgré tout, un lien indélébile entre eux. La cicatrice disait la vérité, l'amour s'efface, mais la trace demeure, des années plus tard, lors d'un entretien rare. Winona osa enfin prononce son prénom. C'était un amour pur, sincère, maladroite. Je crois que nous nous sommes aimés au moment où nous étions trop jeunes pour comprendre ce que cela signifiait. Et parfois, c'est la jeunesse elle-même qui tue ce qu'elle crée. Infinite license. Elle souriait en le disant. Non plus avec nostalgie, mais avec tendresse. Johnny, questionné à son tour, répondit « Elle est la part de moi qui n'a jamais vieilli. » Il stuttered en apercetto. Deux phrases comme deux miroirs. L'une parle du passé, l'autre de la mémoire. Dans les années qui suivirent, leurs routes ne se croisèrent plus vraiment, mais chaque fois que l'une apparaissait sur un tapis rouge, l'autre revenait dans les murmures. Ils étaient devenus, sans l'avoir cherché, les symboles d'un amour interrompu, mais jamais effacé. Les mots de ceux qui s'aiment avant de savoir comment aimer. Aujourd'hui encore, les fans de cette époque évoquent leur histoire comme une prière perdue. Les images, les interviews, les photos en noir et blanc circulant sur les réseaux. Comme des reliques d'un temps où Hollywood semblait encore croire à la sincérité. Mais au fond, la vérité est simple. Ils ne se sont pas trahis, ils se sont simplement égarés dans le labyrinthe de leurs rêves. Et quand Johnny, des années plus tard, évoqua à nouveau son tatouage, il sourit doucement. C'était stupide et magnifique, comme tout ce qu'on fait quand on croit à l'éternité. This and for more months of the decades of this friend, Dr. Ben C. In a great mass of the witter, Winona. Quelque part, a sans doute souri aussi, car il n'y a pas de fin à cet amour. Seulement une métamorphose, celle d'une passion devenue mémoire, d'un serment devenu cicatrice, d'une pour toujours, devenue pour la vie entière. Le temps a passé, les visages ont changé, les regards se sont apaisés. Mais quelque part, dans la mémoire du cinéma et dans la nostalgie des cœurs, il demeure immobile, Johnny T.A., le rebelle au regard d'enfant, et Winona, la mélancolie faite chair. Leur amour n'a pas résisté au monde, mais il a survécu à tout le reste, car certains sentiments, même éteints, continuent de brûler à l'intérieur, non comme une flamme, mais comme une lueur obstinée. Il reste de cette histoire un parfum de jeunesse. Cette ivresse d'aimer avant de savoir ce que l'amour exige. Ils ont incarné l'absolu, puis ont payé le prix. Celui de grandir sans se perdre. Celui d'apprendre que la beauté d'un sermon tient moins à sa durée qu'à sa sincérité. Aujourd'hui, quand on revoit leur visage sur les images d'archives, on n'y lit pas un échec, mais une trace. Celle d'un âge où aimer signifiait croire que rien ne finirait jamais. Et peu,
être que c'est cela, la vraie éternité. Non pas ce qui dure, mais ce qui reste, même quand tout le reste s'efface.